Vivo en Cuba y gasté $3 en este arreglo de uñas. Quédate conmigo que te voy a estar mostrando todo el proceso. Para todas esas personas que piensan que en Cuba las uñas cuestan $40 o $50, no, mi amor, aquí no son tan caras como en otros lugares. Aquí un arreglo de uña puede costarte de $2, $3, $4. Más de ahí, no. A mí en lo particular siempre me ha gustado tener las uñas arregladas, por lo menos la de las manos me gusta muchísimo arreglármela. Esta vez no me arreglé la de los pies porque la verdad es que no me dio tiempo, estaba loca por irme para la casa, no había almorzado, entonces todo quería que fuera súper rápido. Aquí te estoy mostrando el proceso para que veas, aquí no había corriente, pero ya las personas se la ingenian para tener sus cositas recargables, ya sea la lámpara y la máquina. Yo quiero conocer los precios de los países de ustedes, así que déjenme dicho aquí abajo en los comentarios cuánto te cobran a ti por un arreglo de uñas así sencillo como este, porque aquí también todo depende del largo de las uñas y claramente de lo que tú te quieras hacer. Te voy a estar leyendo los comentarios porque yo también quiero conocer de tu país. Déjame dicho si también te gusta arreglarte las uñas todos los meses, porque yo por lo menos me las arreglo una vez al mes y quiero escuchar los precios.